Azul fell-awen, aytmaten, a taysetmatin, mreḥba yes-wen. Nettmenni deg Ṛebbi ad nesɛeddi taswiɛt yelhan. D lɛali ma yella nessuter-as i Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ibarek, xaṭer lbaraka-ines telha, nettat i d aɣ-d-ittaken tazmert. A Sidi Ṛebbi, kečč i d-ixelqen igenni akked lqaɛa, d wayen yellan merra. D kečči i d agellid igelliden, d kečči i d ameqqran imeqqranen. A Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed u ad k-neckeṛ ɣef wawal-ik i d aɣ-d-tefkiḍ i wakken-nni ad k-nissin. Barek deg wawal-ik, barek deg waytmaten d taysetmatin akked wid i d-iṭṭalayen. Taswiɛt-agi-nni ad tili i lbaraka n yisem-ik akked waytmaten d taysetmatin akked wid i d-iṭṭalayen. Ɣef yisem ugellid Yasuɛ Lmasiḥ, amin. Azul fell-awen. Di tedwilt iɛeddan, mmeslayeɣ-d cwiṭuḥ ɣef wayen tella ddunit s Adem yermi d Nuḥ, deg Nuḥ yermi d baba-s n Abraham, win i nessen Sidna Abraham. Baba-s qqaren-as Tera, llan zedɣen deg yiwet n tmurt Ur Ixeldiyen. Tamurt-agi n Ur Ixeldiyen, tamurt mazal-itt ar ass-a, deg tmurt n Lɛiraq ar tama ufella. Kra qqaren gar Iran akked Lɛiraq, kra qqaren d Lɛiraq. Lameɛna ar ass-agi-ni mazal agdud ittmeslayen tameslayt n Ibrahim, tameslayt n teswiɛt-nni akk yellan d teswiɛt-agi-ni. Llan kra imeslayen akk i nɣar daɣen deg Linǧil, anda i d as-yenna ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yiwet teqcict, isekker-itt-id, yenna-yas: "Tabita qumi", a taqcict, kker-d fell-am. Ɣef mačči d ayen yellan kan d timucuha tiqdimin, lameɛna yella wemkan, yella zzman deg i d-teḍra wayagi-ni. Tera, neɣ Tera, baba-s n Ibrahim, yeffeɣ-d u iruḥ, yebɣa ad iruḥ ɣer tmurt n Kenɛan. Asmi i d-iffeɣ, yeḥbes deg yiwet n tmurt qqaren-as Haran. Lebɣi-ines netta, yebɣa ad iruḥ ɣer tmurt n Kenɛan, lameɛna ur issaweḍ ara yermi dinna, issaweḍ ara yermi d tamurt n Kenɛan, yeqqim deg tmurt n Haran. Imi d-iffeɣ, yewwi-d Abram, taggara ad yuɣal Abraham, tagi d tamenzut, u tis snat yewwi-d Sarai, taggara ad tuɣal d Sara, akk d Luṭ, gma-s n Abram. Safi, netta s lwacul-is i d-iffeɣ. U llan daɣen wid nniḍen i d-iddan d yid-sen. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi ihḍer-aɣ-d f wigini kan, Luṭ, mmi-s n gma-s n Abram, akk d Abram, d tmeṭṭut-is Sarai. Tera ilḥeq-d ɣer tmurt n Haran u yeḥbes dinna. Ayagi-nni yettak-aɣ-d, yeɛni yessefham-aɣ-d belli ticki Sidi Ṛebbi ur d-iɣri ara i bunadem, ɣas bunadem ad yebɣu, lameɛna yuɛer-as lḥal i wakken ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines, belxuṣuṣ ticki i yella tamsalt teɛna lecɣal n Ṛebbi. Tura nkemmel ass-agi-ni, wa nẓer daɣen d acu i yexdem Sidi Ṛebbi deg umdan n Abram, n Luṭ akk d Sarai, tameṭṭut n Abram. Sidi Ṛebbi iɣra-yas-d, iɣra-yas-d i Abram. Yenna-yas, neɣra-t-id dagini deg wawal n Ṛebbi, u yenna-t-id Sidi Ṛebbi, yenna-yas, Sidi Ṛebbi yenna i Abram: "Ffeɣ si tmurt-ik, seg wexxam n baba-k, ffeɣ ɣer tmurt ara yi-d-ssekneɣ." Ameslay i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Ffeɣ." Llan daɣen d imeslayen i nezmer ad as-nini: "Anef, eǧǧ, ṭixer, bru i wayen yellan dagini, wa truḥeḍ ar tmurt ara yi-d-ssekneɣ." Sidi Ṛebbi yebɣa ad ibarek Adam, ad ibarek Abram, u yebɣa daɣen s Abram ad ibarek ddunit merra. Sidi Ṛebbi yenna-yas i Abram, yenna-yas: "Nef axxam-ik, adrum, lwacul, ayen yellan merra dagini deg Haran, eǧǧ-it, u ad truḥeḍ ar tmurt ara yi-d-ssekneɣ." Dagini, Sidi Ṛebbi i d as-d-issawlen, i d as-d-iɣran i Abram. Baba-s n Abram s yiman-is i d-iruḥ deg tmurt n Ur Ixeldiyen, yebɣa ad iruḥ ar tmurt n Kenɛan. Lameɛna nwala belli ur iwwiḍ ara ar tmurt n Kenɛan. Lameɛna Sidi Ṛebbi iɣra-yas i Abram, inna-yas: "Anef, nef ayen yellan dagini, eǧǧ ayen yellan dagini, tixreḍ-as, eǧǧ-it ar deffir, truḥeḍ teṭṭileḍ ar zdat, ar tmurt ara yi-d-ssekneɣ." Yuɛer lḥal i wakken bunadem ad yeǧǧ axxam-is, ad yeǧǧ tamurt-is, ad yeǧǧ baba-s, ad yeǧǧ d wayen, d wid i yettidir, d wid i yettɛici. Yuɛer lḥal i wakken-nni ad ten-yeǧǧ. Lameɛna, dagini, Sidi Ṛebbi i d as-d-ihedṛen i Abram, win ara d-yuɣalen taggara Abraham, win i nessen Sidna Ibrahim. Ur ẓriɣ ara amek i d as-d-ihder Sidi Ṛebbi, ma yella ibeggen-as-d akk iman-is, neɣ taktubt n Ṛebbi ur d aɣ-d-tenna ara ayagini, tenna-yaɣ-d belli ihder-d, d lehdur i d-ihder. Inna-yas-d. Innan-agini, imi ara d-ihder Sidi Ṛebbi, d ayen isɛan tazmert. Neẓra-t deg tedwilin iɛeddan akk ya timezwura, imi d-inna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ad d-tili tafat. Tafat tella-d. Ad d-tili lqaɛa, ad d-yili wayagi, ad d-yili wanect-agini. Sidi Ṛebbi, ayen merra i d-inna, iḍerru-d akken i t-id-inna. Ihi ula d dagini daɣen, inna-yas i Abram. Abram ur yelli ara d win yeɛṣan Ṛebbi, lameɛna d win iɛebden Ṛebbi, d win iḥemmlen Ṛebbi, d win i s-yuɣen awal i Sidi Ṛebbi. Yeffeɣ. Yeǧǧa tamurt-is, Haran, yeǧǧa baba-s, Tira, yeǧǧa akk leɛmum-is yellan dinna, u ruḥen netta akk d Luṭ, mmi-s n gma-s, akk d Saray. Lameɛna uqbel ad nkemmel amecwar-agi-ni anda i yelḥeq, d lɛali ma nbedd cwiṭuḥ ɣer imeslayen i s-inna Sidi Ṛebbi i Abram. Xaṭerc d imeslayen-agi-ni sɛan tazmert, u tilin-nsen llan-d imeslayen-agi-ni, ḍran-d ayen yellan deg imeslayen-agi yeḍra-d ass-agi-ni. Sidi Ṛebbi iweɛɛed-as i Abram. Xaṭerc Abram d argaz, ɣef imi ara yeǧǧ ayagi merra, ad iruḥ, ɣas ma yella, yeɛni, d win yesɛan tazmert deg liman, lameɛna yuḥwaǧ i wakken-nni Sidi Ṛebbi i t-iceyyɛen ara s-d-isseknen abrid. U Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Ad k-barkeɣ." Tamenzut yenna-yas: "Ad k-barkeɣ, ad k-rreɣ d ababat, d ababat aṭas n yegduden." Yeɛni, ad k-d-yuɣal d ababat n ccuɛub aṭas, aṭas. Imi ara nṭil d acu i yeǧǧa Abram, imi ara nṭil d acu i d as-d-ifka Sidi Ṛebbi i Abram akka ar zdat, ad naf belli d ayen yugaren aṭas, aṭas ayen yeǧǧa. Ɣef wayagi-ni, daɣen, imi ara nṭil Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Eǧǧ axxam-ik, eǧǧ baba-k, axxam n baba-k, imawlan-ik." D acu i d as-d-yenna daɣen? Yenna-yas: "Ad ay-d-fkeɣ isem, ad ǧeɛleɣ isem-ik d ameqqran." Yeǧǧa ar deffir ayen yellan, Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Ad k-barkeɣ. Ad barkeɣ deg-k, u ad k-rreɣ d keččini i d taɛwint, taɛwint n lbaraka i widak nniḍen." U tis tlata, yenna-yas belli aṭas n yegduden, aṭas igelliden n yegduden ara d-iffɣen deg-k. Yeɛni, tarwa n Abram, d tarwa ara d-yilin ɣer zdat, mačči deg teswiɛt-nni i yella Abram, lameɛna ɣer zdat. Imi ara nṭil acḥal i yesɛa deg leɛmer-is Abram, ad naf belli yesɛa 75 iseggasen. Tagi d tamenzut. Ass-agi-ni, imi ara nṭil irgazen akked lxalat yesɛan 75 sna, nettwali-ten am akken d imɣaren. Lameɛna ilaq-aɣ ad nṭil zzman-nni, xaṭerc wid yeddren zzman-nni, ttidiren lɣaci ḥaca ma d 250, 300 sna. Baba-s n Abram, Tira, yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi belli iɛac ɛeddan 250 sna. Safi, asmi d as-d-iɣra Sidi Ṛebbi i Abram, ad twalem yesɛa waḥid n 75 sna, 170 sna i yesɛa. Ihi, imir-nni, 75 sna, nezmer ad t-nwali am akken 50 sna tura. Ihi, dagini, ibeggen-aɣ-d Sidi Ṛebbi, yeɛni, ayen yesɛan, yeɛni, lqima tameqqrant. U tis snat, Abram ur yesɛi ara dderya. Tameṭṭut-is d tiɛiqert. Tiɛiqert ur tesɛi ara dderya. Yeɛni, mi ara d-yini yiwen tiɛiqert, fiḥel ma yenna-d ur tesɛi ara dderya. Lameɛna yers-d deg wawal n Ṛebbi akka. Yers-d, yenna-as belli Sarai d tiɛiqert ur tesɛi ara dderya. Yeɛni, am akken ad d-nini s taɛrabt, ikked, yeɛni, belli ayagi d ayen yellan. Imi ara nṭil lbaraka i s-d-inna Sidi Ṛebbi i Abram, yenna-yas belli ad k-barkeɣ, u ad k-rreɣ, yeɛni, ccɣel, am akken ad d-nini, d jeddit n lwacul aṭas, aṭas, aṭas. Amek argaz mazal ur yesɛi ara dderya? Argaz, tameṭṭut-is d tiɛiqert, ur tesɛi ara dderya, netta ur yesɛi ara dderya, safi, ur sɛin ara dderya, mebla lwacul, Sidi Ṛebbi iweɛɛed-as i wakken ɣer zdat, i wakken ɣer zdat ad as-d-yili, yeɛni, dderya aṭas. U tis snat, yenna-yas ffeɣ syagini, yenna-yas ad ak-d-fkeɣ tamurt. Yeɛni ihi yeǧǧa Abram, yeǧǧa axxam-is, yeǧǧa akal, ma s twalem yesɛa kra n wakal, lameɛna Sidi Ṛebbi yenna-yas eǧǧ-it. Deg wayen yeǧǧa, Sidi Ṛebbi ifka-yas-d, yenna-yas ad ak-d-fkeɣ tamurt, iweɛɛed-as tamurt. Ihi, lemmer ara nṭil, ay aytmaten, taysetmatin, imi ara nṭil ticki Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-issawel i wakken-nni ad neqdec fell-as, i wakken-nni, yeɛni, ad ɣ-issiweḍ, yeɛni, Sidi Ṛebbi ad ɣ-iǧɛel d lbaraka i widak nniḍen, ur ilaq ara nṭil ar wayen neǧǧa, ilaq nṭil ɣer zdat d acu Sidi Ṛebbi i yebɣa ad ixdem yis-neɣ. Sidi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-iǧɛel d lbaraka i widak nniḍen, Sidi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-yefk, yeɛni, s yis-neɣ ad yefk tudert i widak nniḍen, ad yefk tamusni i widak nniḍen. Ɣef wayagi-nni, aytmaten, taysetmatin, a leḥbab, anda ma tellam, ilaq tamuɣli-nneɣ, ilaq axeẓẓir-nneɣ ad yili ɣef wayen yellan deg lewɛud n Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ur nṭalay ara ar wayen nesɛa, lameɛna nṭil ar wayen i d-yersen deg wawal n Ṛebbi. S wayagi, s imeslayen-agi, ara fakeɣ tadwilt-agi-nni, u ṭṭamaɛeɣ deg Ṛebbi, yeɛni nesɛedda taswiɛt yelhan, lweqt yettazzal, lweqt yettazzal mačči d cwiṭ, lameɛna Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, u ad aɣ-ibarek ar tikkelt nniḍen. Amin.